Croeso i'r newyddion diweddaraf ac adroddiad blynyddol gweledigaeth 2025. Mae iechyd a gofal yn flaenoriaeth i bawb. Mae'n rhaid i ni weithio gyda phartneriaid i gyflenwi gwasanaethau di-fwlch. Gwneud popeth o fewn ein gallu i gyflenwi cymaint â phosibl o wasanaethau gofal o fewn ffiniau Powys. Hybu annibyniaeth a hunanofal lle bo modd. Felly yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Yn y gwasanaethau plant, mae nifer yr asesiadau gwblhauwyd o fewn y terfynau amser gofynol wedi cynyddu o 53% y llynedd i 87% eleni. Fodd bynnag, mae hyn o dan ein targed o 100% o hyd. Cynyddodd ymweliadau â phlant o fewn y terfynau amser gofynol o 55% y llynedd i 91% eleni. Cynorthwywyd 6 o blant mewn gofal i ddod o hyd i gartrefi parhaol gan gynnwys mabwysiadau. Cynyddoedd nifer y blant a leolwyd mewn gofal y tu allan i'r sir o 70 y llynedd i 78 eleni. Cysylltodd 2268 o pobl ar gwasanaeth gwybodaeth i deuluoedd i gael gwybodaeth, cyngor a chymorth. Dywedodd 77% o blant a phobl ifanc fod eu llesiant emosiynol a meddyliol wedi gwella ar ôl defnyddio'n gwasanaethau cwnsela. Yn y gwasanaethau oedolion, cafodd 563 o gleientiaid cymorth yn eu cartrefi eu hunain trwy technoleg gynorthwyol fel arymau cymunedol neu oleadau nos sy'n synhwyro'r symudiadau. Mae hyn yn 173 yn uwch na'r nifer y llynedd. Cynigwyd asesiad i 95% o'r gofalwyr a nodwyd, sef cynnydd o 6% ar y nifer y llynedd. Cwblhawyd 95% o ymholiadau ynghylch diogelu oedolion o fewn y terfynau amser gofynol, gan cadw pobl yn ddiogel rhag camdriniaeth neu esgeuluso. Lansiwyd tîm cymorth gwybodaeth gwasanaethau cymdeithasol oedolion, sef cymorth neu assist, gan ddisodli llinell uniongyrchol Powys. Bwriadwyd y gwasanaeth newydd i oedolion y mae angen gwybodaeth, cyngor a chymorth arnynt.